mas mi ta gusta di mi trabou ta ku e ta dinámiko. E no ta algu ku ta na modo di bista skibí, dus bo mester ta den dje pa bo mak mei. Anto tur dia tin kosnan nobo, tur dia tin kosnan ku ta inesperá, nos bisa asina. Mi funshon ta opservator, esei tabata ta e nòmber di ántes. Awor aki nos ta wòrdu konsiderá téknikonan meteorológiko. Dikon? Paso ántes e tabata muchu mas manual i awor aki nos a bira muchu mas outomatisá. Den e sentido ei ku ántes e trabou di un opservadó tabata muchu mas hands on i awor aki bo ta supervisá e lokual ku e teknologia ta duna bo. Bo ta bisa, Antes mi tin ku para pafó i mi tin ku wak kon leu mi por mira, anto bisa skibi. Awor aki mi tin un un sistema ku ta duna mi e lokual ku tin pafó na visibilidat. Ke men e na mi ke mende ke parti di outomátiko. Ora mi yega trabou, kual mi warda ta kuminsá mèrdia. Mi promé warda ta kuminsá mèrdia, dus un pa dies. Mi ta sigui ku práktikamente e trabounan ku mi kolega di mi hinta ya a kuminsá kuné kaba i mi ta sigui vigilá e wer. Lokual ku mi ta hasi ta èkstra parti atardi, bes kasi bisa den kare di seis or pa shete or mas o ménos, mi ta kana bai Inflation Building, kual ta kaminda nos ta yena nos balòn. So nos tin un balòn ku nos ta opservá upper air. Nos ta yen'ele, mi ta yen'ele, anto mi ta lag'ele bai pa nos por haña datosnan. Pa asina nos por nos meteorologonan por hasi nan pronóstiko. Esei mi ta hasi el mi promé warda, mi di dos warda ku ta mehinta. Mi ta hasi e mesun kos, parti mehinta shete ora atrobe, dus nos ta saka balòn atardi i mehinta pa nos hasi e parti di upper air. Despues djei nos ta kuminsá ku nos Nos tareanan di mehinta cual ta yena informacionnan cu ta wordo pone den pronosticonan. Pasobra tur locual cu nos ta haci ta, como e tecniconan meteorologico, nos ta cue e informacionnan cu ta wordo manda door di tur e otro servicio meteorologiconan. Anto nos ta compila un lista y anto e lista ey ta wordo manda pa nos meteorologonan, cu nos meteorologonan cu ta haci uso di dje pa e por haci su pronostico y por duna informacion na publico. Nos como Técniconan meteorológico ta e wowo i e oreanan di e meteorólogo. Dikon? Nos kada ora òf si mester di mas bia, nos ta sali pafó, nos ta tuma nota di kiko tin aktualmente rondó di nos. E informashon ei nos ta bini bèk kuné abou, nos ta kompil'é, anto nos ta mand'é pa lokual ta trata airport, pasobra airport tambe ta hasi uso di nos informashonnan. i tambe pa nos meteorologo por hasi uso di dje i tambe pa e por sigui wak dado kaso wer ta kambiando, kiko ta pasando, ki tipo di nubia tin pafó, ki ki visibilidat nos tin, kon e preshon ta, kon e temperatura ta. Dus tur eseinan ta kosnan ku nos ta suministrá e meteorologo pa asina ei por hasi su pronóstiko muchu mas mihó posibel. Banda di esei nos ta krea produktonan ku ta hopi spesífiko pa aviashon. Nos ta duna Air Traffic Control e informashon, paso den momento ku un avion ta den approach, e mester di informashon ku nos ta produsí pa asina e por sa kiko e tin ku hasi pa e por baha. Meskos ku ora e subi. Dus meteo su Su importancia pa e mundo di avion ta hopi, hopi, hopi haltu. Dikon? Pasobra si nos no t'ei, e avion no tin mas lanta. So, no tin, no tin e informacion pa e por bai. Ni ba. E trayectoria aki a cuminsa un dia cu mi ta corda mi, mi, mi tata a Tabata papiando ku mi over di, hey, bo sa, mi yu, bo sa, bo no ta sinti gana por ta di bai den e direkshon di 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 meteorologia. Anto ami semper ku ta den mundu di computer, mi tabata bisa, hey, e koi ta algu interesante, pero nunka no ta trèk mi masha. Anto ora ei mi ta kòrda mi a bini e tempu na 2013, si, mi a bini, mi a hasi un rondleiding i e lugá a gewoon trèk mi. Dus mi a mi ta bisa, hey, mi a great. E manera ku mi ta mira tur e koleganan trahando ku otro. Anto esei a pone, a motivá mi eigenlijk pa mesora e dia mes nos a traha e karta di di solisitut i a mand'é aden. Anto mi tabata kontentu ora ku praktikamente den un masha korto tempu mi wòrdu yamá i na 2014. Mi a drenta Servisio Meteorológiko. Nos warda ta kore eigenlijk tres, anto bo tin reserva, den kaso ku algo sosodé, nan ta yama bo, bo tin ku bin bèk, bin traha. Tin momento manera te tin weer, manera e lokual ku a a bira bòni, nos ta tin praktikamente bo por a bisa ku nos ta drumi aki den, pasobra nos tabata bai kas praktikamente mes. Nos ku tabata ta ègt den parti di media pa por informá e pueblo mas tantu posibel, informá gobièrnu tambe, pasobra nos ta wòrdu yamá na e momento ku tin algu pa duna gobièrnu, pa gobièrnu tambe por tuma su desishonnan. Anto nos e ora ei tabata práktikamente keda bintikuater, kasi bintikuater ora den medio pa por sòru pa e informashon e yega, tantu visibel komo oudio. Dus, e tin su momentonan, pero pa mi bisa medio ta e lugá di mas dushi na mundu. Pasobra bo ta traha masha dushi mes, e warda no ta dje pisá ei, ora ku e ta normal. Anto ta tin sierto momentonan den aña ku ya nos tin e wer ku ta ku ta pone ku e kosnan ta bira un tiki mas pisá, pero en het algemeen e ta dushi. Mi ta hopi orguyoso di ta un ámtenar, hopi orguyoso. Ser ámtenar a duna mi hopi posibilidat. Mayoria bia un hende no ta maginá nan mes, bo famia, bo tin hopi privilegionan ku bo tin, bo siguridat, stabilidat ta lokualnan ku e ámtenarei ta duna bo i bo posibilidat di krese, esei ta hopi importante. Pues bo no ta keda stagná un kaminda, dus bo por bai. Mi nòmber ta Franklin Calmero, mi ta un tékniko meteorológiko di Servisio Meteorológiko Kòrsou, mi ta ámtenar.